Halleluya, halleluya. Lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, wid akk i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Halleluya. Halleluya, halleluya. Akka ad nvirifyi di lewqat-agi. Ok, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Donc, nuɣal-d ar ɣur-wen. Akken ad nvirifyi le son ma yella sellen-d waytmaten d taysetmatin. Halleluya, halleluya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, halleluya. Halleluya, halleluya. Ad nwali kan, ad nvérifier kan le son-agi. Halleluya, halleluya. Si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten d taysetmatin, ad nettraǧu. Ẓriɣ ara ma yella tsellem-d aytmaten taysetmatin. Donc, wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Azul, azul fell-awen merra. Ɛeslama-nwen. Halleluya, halleluya. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Ɛeslama-nwen aytmaten taysetmatin. Azul a weltma-tneɣ, azul fell-am ula d kemmini. Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemm. Acu kan ad nwali les commentaires-agi n waytmaten, wid i d-ikecmen, dqiqa kan. Voilà. Nadia, azul fell-am a weltma, lehna n Lmasiḥ fell-am ula d kemmini. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, ɛeslama-nwen, Winac Mok, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek, Mustafa, azul fell-ak a Dda Mustafa. Azul fell-awen. Ḥusin Cellal, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Sliman, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, ɛeslama-inek. Azul a gma Sliman, Ṛebbi ad k-ibarek. Samir, azul fell-awen, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Azul a Samir, Ṛebbi ad k-ibarek. Soyez bénis. Benkaru Saɛid, lehna n Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tas fell-awen, i d-iqqar, lehna n Lmasiḥ fell-ak a gma, ula d keččini. Racid Ayt Ɛebdelmalek, azul fell-ak a gma, i d-iqqar, azul fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, soyez bénis. Azul a weltma Nadia. Azul a Nadia, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook et YouTube, sur trois pages, bien sûr. Ur ẓriɣ ma yella tsellem-d ay atmaten, xedmet-aɣ-id un signe, ad nẓer d akken tsellem-d. Yelha ad nẓer ma yella tsellem-aɣ-id très bien. Racid, yenna-k ad ken-ibarek Ṛebbi, Ṛebbi ad ken-ibarek, ad ken-iḥrez-iken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ula d keččini a gma. Ula d kenwi a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, soyez bénis. Igu Maxime, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, azul fell-awen, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ula d keččini a gma, soyez bénis. Racid. Racid, yenna-k ẓẓal fell-i. Ticki ad nẓall a gma, mi ara nekfu, Amen. Bien sûr, ad neṭṭef les sujets de prière. Nicamo, Ṛebbi ad k-ibarek, nusa-d nsell mliḥ, très bien, 5 sur 5. Apparemment, le son yelha. Amen. Donc, sur Facebook, qqaren-iyi-d yelha, ur ẓriɣ ara rbeɛ n YouTube yelha, ma txedmem-aɣ-id, nwali ma yella tsellemt. Ad nettraǧu ad nissin s werbaɛ n YouTube ma yella tsellem. Ḥamid, Ṛebbi ad ken-ibarek, iḥrez-iken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. God, good God. Amen, Ṛebbi ad k-ibarek. Amin. Sliman, 5 sur 5. Ḥerrac Muḥend, yenna-k azul fell-awen, azul fell-ak a gma Muḥend. Azul fell-ak. Kabilman, azul, lehna Lmasiḥ fell-awen, lehna Lmasiḥ fell-ak a gma. Amen. Yelha le son, Lina, Lina teqqar yelha le son. Yelha le son. Azul a weltma. Le son est très bien. Merci Seigneur. Donc, atan sellen-d akk waytmaten, akka, donc, Ṛebbi ad ken-ibarek, lɛeslama-nwen akk i tikkelt nniḍen, aql-aɣ yid-wen, gma-twen Muḥend akked weltma-twen Anisa. Azul fell-awen. Bien sûr, mačči weḥd-i, donc, yella akked-neɣ diɣen aussi Racid, imar-nni, azul fell-ak a Racid, ɛeslama-inek, atan ttwaliɣ-id, azul fell-ak. Azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Donc, Rachid, il va nous accompagner, akka netta ara yilin le piano. Donc, il va nous accompagner. Donc, sɛeddi lewqat la louange tameddit-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Bɣa neẓẓal akka di lewqat-agi-nni, Ḥamid, yenna-k 10 sur 10. L'élu de Dieu, azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek, azul gma neɣ weltma, soyez bénis. Akka di lewqat-agi, ar lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, aytmaten taysetmatin, ndukkel-d, axaṭer d Ṛebbi i ɣ-d-isdukklen, akka di lebɣi-ines, umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad ibarek tameddit n wass-a, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa akka ad d-teẓẓal weltma-tneɣ Anisa ɣef lewqat-agi. Vraiment, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad nesɛeddi un temps de louange. Akka, vraiment, Sidi Ṛebbi ad ibarek taswiɛt-agi, ad tt-nerr gar ifassen-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Alléluia. A Baba Ṛebbi, ad nḥemd isem-ik, ad ncekkeṛ isem-ik, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi. Alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef teswiɛt-agi i d-theggaḍ, a Baba Ṛebbi, i wakken ad k-neḥmed, i wakken ad nɛeḍḍem isem-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken daɣen ad d-nefreq awal-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt akk, a Baba Ṛebbi, ɣef widak i d-ittḥessisen, d tid i d-ittḥessisen, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ad nessutren, a Baba Ṛebbi, Ṛṛuḥ-ik ad aɣ-yaččar, ad aɣ-yawi, a Baba Ṛebbi, i wakken ad neddu akken tebɣiḍ, mačči akken nebɣa nekni, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nḥejbed, a Baba Ṛebbi, akk timlilit-agi, a Baba Ṛebbi, gar-aneɣ, ama d nekk, ama d Muḥend, Racid, akked atmaten d taysetmatin i d-ittmaqalen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad ɣ-taččareḍ, a Baba Ṛebbi, s tezmert-ik, ad ɣ-taččareḍ s Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, wa ɣ-d-tmeslayeḍ ɣer telqayt n wulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nḥemd isem-ik, a Baba Ṛebbi, ncekkeṛ isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, xaṭer d tidet d Illu ifazen i telliḍ, d Illu yeddren, tuklaleḍ lɛaḍima, tuklaleḍ ccan, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. وسام الصورة، الرب يبارككم يا أبطال الرب. شكرا وسام. شكرا لكم، الرب يبارككم. Gma-tneɣ Wissam, nettsellim aṭas fell-ak akked ṣṣura. Donc, wid i d-ikecmen di lewqat-agi, Mathieu, Mathieu, vous êtes bénis et puissants de Jésus-Christ. Amen. Amen. Sonia Kabil, Dieu vous bénit. Ṣaḥit a weltma. Ṛebbi ad kem-ibarek, nettsellim aṭas fell-am. Soyez bénis. Amen. Malik. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, soyez bénis. Akka Ṛebbi ad ken-ibarek, vraiment ad nesɛeddi lewqat ifazen. Akka vraiment ad nesɛeddi un temps de louange, akka vraiment ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, vraiment ccnawi-agi. Alléluia. S ccna-agi ad nqerreb ɣer zdat-k. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. zdat-k, ad reṣṣiɣ ay Illu ɣlayen tamuli. Ad qerbeɣ seg wul yeṣfan, ad anzeɣ zdat-k, ad reṣṣiɣ ay Illu ɣlayen tamuli. Ar ɣur-k ad kerfeɣ tigecrar-iw zdat-k, ay Ameɣlal, ad afeɣ asteɛfu i terwiḥt-iw yeɛyan. S idammen-ik ssired-iyi si ddnub-iw, mneɛ-iyi. Ger ifassen-ik ttawi-yi akken ad dumeɣ di tikli-w. S idammen-ik ssired-iyi si ddnub-iw, mneɛ-iyi. Ger ifassen-ik ttawi-yi akken ad dumeɣ di tikli. Nqerreb seg wul yeṣfan ad nzad zdat-k, ad reṣṣiɣ ay Illu ɣlayen tamuli ɣur-k. Nqerreb seg wul yeṣfan ad nzad zdat-k, ad reṣṣiɣ ay Illu ɣlayen tamuli ɣur-k. Ad kerfeɣ tigecrar-iw zdat-k, ay Ameɣlal, ad afeɣ asteɛfu i terwiḥt-iw yeɛyan. S idammen-ik ssired-iyi si ddnub-iw, mneɛ-iyi. Ger ifassen-ik ttawi-yi akken ad dumeɣ di tikli. Nqerreb seg wul yeṣfan ad nzad zdat-k, ad reṣṣiɣ ay Illu ɣlayen tamuli ɣur-k. Halleluya, halleluya. I tikkelt taneggarut, akka, bla le rythme, s-nini ad nqerreb zdat-k, nqerreb seg wul yeṣfan ad nzerr zdat-k, ad reṣṣi ay Illu-lay tamuli ɣur-k. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, nqerreb-n s wul yeṣfan, zeddigen, taṣebḥit-agi, tameddit-agi, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Baba Ṛebbi, s idammen-ik ssirdeɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal. Ad nessuter, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-k, xaṭer d Ameɣlal ay telliḍ. Tuklaleḍ leḥmadi-nneɣ, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ tamanegt, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ zdat-k am arrac imecṭaḥ. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi, ay Ameɣlal, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek ad ters ɣef yal yiwen d yal yiwet, f wid i ɣ-d-ittmaqalen fell-aneɣ, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi. Mager-aɣ-id, ay Ameɣlal, sburr-aɣ ddaw teclaḍt-ik, ay Ameɣlal, tameddit-agi. S wulawen-nneɣ yunzen, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ad nessuter ṛṛeḥma-k, la présence-inek, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi. Ssired-aɣ, leqqem-aɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi aḥnin, s idammen-ik yeṣfan zeddigen. Halleluya. Halleluya. Bɣiɣ kan ccna-agi ad s-nini di ay imqeddes. Halleluya, halleluya, halleluya. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. S usfugel ad ḥemden Ṛebbi, qqaren-as kečč d imqeddes. D kečč kan i d kulci, sennig-k ḥedd ur yelli, sennig-k ḥedd ur yelli. Sliɣ-asen la ttɣennin, ṣṣut acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. S-nini ay imqeddes. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. imqeddes, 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 tlata iberdan Umeɣlal. Ay imqeddes, le Seigneur est saint, ay Ameɣlal, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay bla le rythme, ay s-nini, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Imqeddes, tidet a Baba Ṛebbi ḥnin, imqeddes i telliḍ. Alléluia. D imqeddes tlata iberdan, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, tuklaleḍ lɛezz, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ leqder, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ad k-nehdu ccnawi-nneɣ, ad k-nehdu ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Ad k-nehdu akk ayen ifazen, a Baba Ṛebbi, axaṭer d tidet d imqeddes i telliḍ. Ulac, a Baba Ṛebbi, lmetl-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ulac wi k-yecban, a Baba Ṛebbi, di ddunit-a, a Baba Ṛebbi ḥnin. Mi ara nmaqel ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi, tettbeggin-d lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi, deg-neɣ, tettbeggin-d lɛaḍima-k deg wayen akk i txelqeḍ, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt, ay Ameɣlal, axaṭer d tidet d imqeddes, ulac wi yellan d imqeddes am keččini, a Baba Ṛebbi. D tidet, a Baba Ṛebbi, ulac wi yellan am keččini, lɛaḍima d ccan d leqder i keččini kan weḥd-k, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, ad k-nsellem akk tirwiḥin-nneɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, ad k-nsellem ulawen-nneɣ, ayen akk nesɛa, a Baba Ṛebbi, ad yili d ayla-k, ay Ameɣlal. Akka bɣiɣ s ccna-agi, ad s-nini ad k-nsellem akk ayen sɛiɣ, akka. Halleluya, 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 halleluya. Ad s-nsellem akk ayen nesɛa i Umeɣlal. Halleluya. Nsellem akk ayen nesɛa i Umeɣlal. Halleluya. Halleluya. Ad k-nsellem tirwiḥin-nneɣ, ay Ameɣlal. Halleluya. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, Ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ẓreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. I tudert-iw ad tt-semḥeɣ, ad tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen umi cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, kečč kan i yuklalen. Tura aql-i ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. I tudert-iw ad tt-semḥeɣ, ad fkeɣ d asfel yeddren. Ayen umi cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, kečč kan i yuklalen. Tura aql-i ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ur d-cliɛeɣ di medden, ma yella d acu ara s-inin. Ur sḥissifeɣ ɣef imawlan, udem-nsen fell-i ma tezzin. Ur ugadeɣ ma yella ɣer leḥbus ad iyi-yawin. Ẓriɣ keččin ay d-iselken, ur ḥerweɣ deg wayen i d-yezzin. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Tikkelt taneggarut, ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. Ur ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Sidi Ṛebbi ɛziz, d ṣṣeḥ, d acu yesɛa lfayda umdan ma yella yesṛuḥ akk tudert-is, akken d-iqqar wawal-ik? Ma yerbeḥ akk ddunit merra, yesṛuḥ tudert-is. Ulac d acu ara yerbeḥ umdan ma yella ixṣer-ik, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad k-nsellem akk tirwiḥin-nneɣ, ulawen-nneɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, keččini ad taliḍ, nekkni ad nṣubb. Isem-ik, a Baba Ṛebbi, yecbeḥ, isem-ik yelha. Ṣaḥit ay Ameɣlal, ad k-nsellem tirwiḥin-nneɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal. D asfel yeddren, ulawen-nneɣ, ixemmimen-nneɣ, ayen akk yellan deg-neɣ, ayen akk nesɛa, a Baba Ṛebbi, ad k-t-in-nmudd tameddit-agi. Halleluya, halleluya, halleluya. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ḥnin ɣef ṛṛeḥma-k, ɣef lehhu-inek a Baba Ṛebbi, yal ass lehhu-inek i yettilin yal ass fell-aneɣ. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi diɣen a Baba Ṛebbi ad tbarkeḍ awal-ik ara d-nsel ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, awal-ik ad yili d zzerriɛa, a Baba Ṛebbi, ara d-imɣin u ad d-ifk lfakya, yerna s tuget s waṭas, a Baba Ṛebbi ḥnin. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya, halleluya. Amen. Aslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Amen. Halleluya, halleluya. Donc, aytmaten taysetmatin, tameddit-agi, bien sûr, ad d-nsel i wawal n Sidi Ṛebbi. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ, aytmaten taysetmatin, bɣiɣ akka kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi. Akka le message n tmeddit-agi, aytmaten taysetmatin, akka semmaɣ-as regarder de l'avant, neɣ ad nmaqel ɣer zdat, mačči ɣer deffir. Akka tikwal nettidir tiswiɛin, yezmer lḥal weɛrent, yezmer ayen i d-nedder ɣer deffir, yezmer lḥal yella wanda ad tafeḍ ahat nenǧeḥ deg-s, mais yella wanda ahat peut-être on n'a pas vraiment, ur nesselḥiq ara ɣer wanda nebɣa, ur newwiḍ ara ɣer usirem i nebɣa. Mais Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id, aytmaten taysetmatin, i wakken ad nmaqel ɣer zdat. Ur nettmaqal ara ɣer deffir. Ayen i iɛeddan ad yili, ma zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une expérience, bac mačči kan ad nḍegger ayen iɛeddan, ad t-nḍegger ur s-nettak ara lqima, mais ad s-nefk azal, ma ad yili c'est une tejruba, ma ad d-iniɣ c'est une expérience i d-nedder i lfayda di ṛṛuḥ, akka, donc, ilaq ad nmaqel ɣer zdat, akka, ur ilaq ara ad qqimeɣ d ameḥbus deg wayen iɛeddan, mais ad maqleɣ ɣer zdat, akka, axaṭer ayen ilhan, ayen yellan ɣer zdat, yettheggi-yi Sidi Ṛebbi ayen ifazen, ayen i d-ferqeɣ, semmaɣ-as ad nmuqel ɣer zdat, ur ttmaqal ara ɣer deffir. Akka, bɣiɣ ad d-nwali yiwet n tteswira, akka, c'est une image, uqbel ad nkumaṣi, ur ẓriɣ ma tettwalim-d l'image-agi. Tettwalim ṣṣḥab n zik, wid ikerrzen, sɛan, neqqar-as tayuga, sin yezgaren, akked lmaɛun. Donc, afellaḥ ma yekker ad yekrez, yesɛa lmaɛun, ad yekker ad yekrez, d ayen i bɣiɣ ad d-ferqeɣ tameddit-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi. Iqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ di Luqa 9, taṣeddart tis 62, nezmer ad tt-id-nwali di Luqa 9, taṣeddart tis 62. Quiconque, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, quiconque met la main à la charrue et regarde en arrière n'est pas propre au royaume de Dieu. Kra n win iṭṭfen neɣ iqesden, iṭṭef lmaɛun-is, ikker, kra n win ikkren ad ikrez, yenna-yak ikker ad ikrez, iddem lmaɛun-ines, yenna-yak yettmaqal ɣer deffir, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ur yeṣliḥ ara i tgelda n Sidi Ṛebbi. Akka, donc, d tiseddarin i d-yenna, imeslayen-agi d Yasuɛ Lmasiḥ i t-id-yennan, yenna-yak kra n win iṭṭfen lmaɛun-ines, ikker ad ikrez, yettmaqal ɣer deffir, ur yeṣliḥ ara i tgelda n Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, Sidi Ṛebbi akka yebɣa, mi ara neṭṭef lmaɛun-nneɣ, aytmaten, taysetmatin, ilaq ara ad nettmaqal afellaḥ mi ara yekker ad yekrez, akka, tikwal yezmer ad yeǧǧ akal deffir, yezmer yella wanda ad tafeḍ texṣer-as terga, neɣ yessexṣer, yella wacu yessexṣer ɣer deffir, mais netta ad yekrez, ad yelḥu ɣer zdat. C'est une image i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. Lmeɛna-ines, ur ilaq ara ad nettmaqal ɣer deffir, ayen iɛeddan, ad nmaqal ɣer les angoisses-nneɣ, ɣer lxuf-nneɣ, neɣ ɣer wayen i d-nedder. Akka, axaṭer annect-nni yezmer ad ɣ-yerralenti, yezmer ad ɣ-yili d aḥebbas ɣer zdat. Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id ad nesɛu un cœur résolu, neɣ un cœur akka iwejden, akka ad iḍegger kullec, ad imaqel ɣer zdat, ɣer l'avenir, neɣ l'avenir, axaṭer ilaq ad nettkel fell-as, ad nettkel ɣef Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad s-nefk akk ttiqa-nneɣ, akka ad nmaqel, ad nelḥu, ad nekker, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, win yekkren ad yekrez, ad imaqel ɣer zdat. Sidi Ṛebbi, mi ara ɣ-d-issawel, aytmaten, taysetmatin, issawel-aɣ-id, ur ilaq ara ad nesɛu une hésitation, ur ilaq ara ad nkuker, ur ilaq ara ad nagad, mais ilaq ad nelḥu s liman ɣer zdat. D acu d lmeɛna, aytmaten, ad tmaqleḍ ɣer deffir? Akka tikwal yeqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ, kra n win yekkren ad yekrez, yettmaqal ɣer deffir. Akka, Yasuɛ Lmasiḥ yenna, kra n win, quiconque met la main à la charrue regarde en arrière. Akka, yettmaqal ɣer deffir. Donc, yezmer ad iliɣ d amdan, yezmer ad iliɣ d amasiḥi, ddreɣ-d tiswiɛin, yezmer lḥal peut-être leḥḥuɣ akked Sidi Ṛebbi, meɛna tikwal allen-iw, tamuɣli-w ɣer deffir. Donc, le regard, aytmaten, taysetmatin, c'est pas un regard physique, mačči d ayen yeɛnan lǧessa kan, mais daɣen, c'est une attitude de cœur. Même ul-nneɣ ur ilaq ara ad yili, axaṭer mačči kan physiquement ad muqleɣ ɣer deffir, mais tikwal même iḥulfan-inu, même ul-iw ad d-yeddu ɣer deffir. Acu lmeɛna, d acu la signification, aytmaten, taysetmatin, ad tmaqleḍ ɣer deffir? Lmeɛna-ines, tu es attaché à l'ancienne vie. Akka, kra n win yettmuqulen akka ɣer deffir, lmeɛna-ines ahat yezmer ḥal tella tudert taqdimt i ǧǧiɣ ɣer deffir, yezmer yella wayen ǧǧiɣ ɣer deffir, l'ancienne vie. Sidi Ṛebbi yessawel-iyi-d i wakken ad maqleɣ ɣer zdat, ur ttmaqaleɣ ara tudert-nni taqdimt. Akka, ilaq, yezmer ḥal peut-être c'est une nostalgie du passé, yezmer ḥal d ayen d-ddreɣ tellement, llant kra n lumuṛ ɛeǧbent-iyi deg wayen yeɛnan zik, lhant, yezmer ḥal c'est des habitudes i sɛiɣ di le passé-inu, yezmer ḥal c'est une ancienne sécurité, yezmer ḥal ṭṭmana i sɛiɣ zik, ttmaqaleɣ ɣer deffir, yezmer ḥal d tudert n ddnub, aytmaten, taysetmatin, tikwal yezmer ḥal tudert n ddnub ar deffir, yuɛer-iyi ahat ad serrḥeɣ, yezmer d le confort, yezmer d rrafahiya, akka qqaren akkenni, yezmer les relations, yezmer d lɛilaqat, akka yezmer ḥal ǧǧiɣ, ad tafeḍ tella lɛilaqa ɣer deffir, tikwal yuɛer-iyi i wakken ad serrḥeɣ, Sidi Ṛebbi yessawel-iyi-d i wakken ad tt-ǧǧeɣ. Dinna lmeɛna-ines d ul yebḍan, akka ma yili wul-ik yebḍa ɣer deffir, tettmaqaleḍ, tebɣiḍ ad taẓeḍ ɣer zdat, meɛna asekkud-inek neɣ tamuɣli-inek attan ɣer deffir, lmeɛna-s c'est un cœur partagé, d ul yebḍan ɣef sin. Aqejjir di le royaume de Dieu, aqejjir di tgelda n Sidi Ṛebbi, aqejjir wayeḍ di le monde neɣ di ddunit. Akka tikwal l'ancienne vie, tikwal tudert-nni n ccehwa, tudert-nni n ddunit, ɣer deffir, tikwal ahat aqejjir-inu ad tafeḍ mazal-it ara ɣer deffir. Akka yeqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ, ur tezmirem ara ad tɛebdem sin yimɛelmen, neɣ ad tqedcem i sin yimɛelmen. Ur zmireɣ ara ad qedceɣ i ddunit, neɣ ad ǧǧeɣ aḍar deffir, neɣ ul-iw yebḍa ɣer deffir, ɣer zdat. Lmeɛna-ines regarder en arrière, lmeɛna-ines ma ttmaqaleɣ ɣer deffir, sɛiɣ le doute, sɛiɣ ccek, aytmaten, sɛiɣ l'hésitation, sɛiɣ akuker, kukreɣ neɣ sɛiɣ ccek akka i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat. Lmeɛna-ines ad ttmaqaleɣ, axaṭer ccek, lxuf yezmer ad k-yeǧǧ condamné deffir. Tikwal tzemreḍ ad s-tiniḍ, zemreɣ ad k-ḍefreɣ, meɛna, akka i s-yenna akkenni, i s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas, bɣiɣ ad k-ḍefreɣ, meɛna eǧǧ-iyi ad neḍleɣ baba, yiwen yenna-yas, eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ad kerzeɣ. Donc, mkul yiwen s ccerṭ. Nebɣa ad neḍfer Yasuɛ Lmasiḥ, tikwal nxeddem-as ccuruṭ, nebɣa ad naẓ ɣer zdat, meɛna am akken llant lumuṛ i ɣ-ittcuddun ɣer deffir. Am akken yella wacu i ɣ-iruḥen. Peut-être je vais perdre quelque chose ɣer deffir. Yezmer ḥal peut-être Ad s-iniɣ, ça ne marche pas, yezmer lḥal ur zmireɣ ara ad aẓeɣ ɣer zdat, axaṭer yezmer lḥal kukraɣ, ad tafeḍ waqila ccɣel-agi ur yettreyusi ara, dɣa ad qqimeɣ kan ɣer deffir, am akken je suis condamné di les échecs-nni, le passé. Meɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ul ad tt-yefrun d yiman-is, akka, yebɣa keččini ad tt-tefruḍ, ur tesɛuḍ ara une hésitation, ur tettkukruḍ ara, ad truḥeḍ ɣer zdat. Lmeɛna-ines diɣen, regarder en arrière, mi ara ttmaqaleɣ ɣer deffir, c'est, lmeɛna-ines teǧǧiḍ l'avenir, am akkenni le passé, d netta ara iselḥun, d netta ara iḥekmen deg-k. Donc, tikwal yezmer ad ilin les échecs, ayen d-nedder d lexṣara, neɣ yezmer lḥal ur nerbiḥ ara di kra n lumuṛ, neɣ ur nenǧiḥ ara, yezmer les échecs du passé, zemren ad ɣ-condamnin aytmaten tiyessetmatin i wakken ur nettaẓ ara, tezmer ad tili la culpabilité, ad tettezzmeḍ s tuzzma, mi ara yili umdan yettezzem iman-is, yezmer yella wacu txedmeḍ le passé-inek, dɣa annect-nni ad k-yawi ad tettezzmeḍ iman-ik, dɣa ur tettaẓeḍ ara zdat. Yezmer ad ilint diɣen c'est des blessures. Akka tikwal yezmer lḥal les blessures tiqdimin ttilint d aḥebbas i wakken ur nettaẓ ara ɣer zdat. Yezmer diɣen c'est des peurs, d lxuf, mi ara nagad aytmaten tiyessetmatin. Lxuf n uzekka, neɣ lxuf ayen d-nedder daɣen di le passé, yezmer ad ɣ-yili d aɛekkir ɣer zdat. Dɣa d acu ara yuɣal après le passé, yezmer ad aɣ-yuɣal d lḥebs, akka, ad yuɣal c'est une prison, neɣ d lḥebs ara k-yempêchin, ara k-iḥermen i wakken ur tettaẓeḍ ara ɣer zdat. D tagi d l'image i d-ifka Yasuɛ Lmasiḥ, les charrues, neɣ lmaɛun-nni, neɣ win ikkren ad yekrez akka. C'est une leçon puissante akka, afellaḥ-nni ma yekker ad yekrez, ilaq ad imaqel ɣer zdat, mačči ɣer deffir, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Amen. Ur ilaq ara ad nmaqel ɣer deffir, meɛna ad nelḥu ɣer zdat. Peut-être aytmaten, axaṭer daɣen mi ara nettmaqal ɣer deffir, yezmer lḥal ad waliɣ ahat ayen akken i nɣecceɣ ɣer deffir, ma kkreɣ ahat tiyerza, yezmer lḥal ad waliɣ ayen akken ǧǧiɣ ɣer deffir, yezmer lḥal texṣer akka tiyerza-nni, ayen akken i nejreɣ, neɣ ayen akken i xedmeɣ s lmaɛun, neɣ lxedma-nni xedmeɣ akkenni, yezmer txuṣ. I mi ara maqleɣ ɣer deffir, yezmer ad découragiɣ. Tikwal yezmer les situations i d-nedder ɣer deffir, yezmer les échecs-nni ɣer deffir, alukan ad nettmaqal ɣer deffir, yezmer yella wayen ixuṣṣen, annect-nni ur ɣ-yettak ara afud ad nruḥ ɣer zdat. Ma yili diɣen le travail n'est pas efficace, neɣ ayen akken i nexdem ar deffir ahat ixuṣṣ, dɣa tikwal mi ara nettmaqal ɣer deffir, dɣa d annect-nni ara ɣ-yempêchin ur nettruḥ ara ar zdat. Mi Sidi Ṛebbi yebɣa akka, Yasuɛ Lmasiḥ yebɣa akka aytmaten tiyessetmatin, yebɣa ad neṭṭef des décisions. Akka ur nezmir ara ad nebnu azekka-nneɣ, akka ma yella nettidir di le passé. D acu ara d-nessukkes akka di tseddarin-agi aytmaten tiyessetmatin? Neɣ d acu d asteqsi ara tefkeḍ i iman-ik, neɣ ad tefkeḍ i iman-im a wetma, est-ce que keččini ass-agini tettmaqaleḍ ɣer deffir, mazal-ik arḍa tu es condamné deffir, neɣ tebɣiḍ ad taẓeḍ ɣer zdat? Est-ce que tebɣiḍ ad tidireḍ akka, tebɣiḍ ad tesɛuḍ ttiqa di Sidi Ṛebbi, neɣ txuṣṣ ttiqa-inek di Sidi Ṛebbi wakken ad taẓeḍ ɣer zdat? Ass-agi, deg useggas-agi, aytmaten tiyessetmatin, bɣiɣ aytmaten, on va projeter akka dans l'avenir, ur xeẓẓer ara les échecs i d-teddreḍ, ur xeẓẓer ara lexṣaṣ i d-teddreḍ, mais bɣiɣ ad taẓeḍ ɣer zdat. Amen. Amen. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, bɣiɣ akka ad nḍegger ayen akken akk i d-nedder ɣer deffir, aytmaten tiyessetmatin, ayen akken i d-nedder deffir, lmeɛna-ines mačči ǧǧiɣ akk le passé-inu ad t-ḍeggreɣ, dɣa ur s-ttakeɣ ara azal, mais ayen akken yellan ɣer deffir ad yili, ma d-iniɣ, c'est une expérience, ur ilaq ara, donc d leqraya, ahat peut-être ɣriɣ-d kra n lumuṛ, d ayen, les échecs-inu n wayen iɛeddan, d annect-nni ara amélioriɣ ɣer zdat, akka. Il faut laisser les anciennes diɣen blessures, ma yella lǧerḥ neɣ lqerḥ ɣer deffir, ilaq ad ṭṭfeɣ akka une décision belli ad ẓẓalleɣ Sidi Ṛebbi ad iyi-yesseḥlu, i wakken axaṭer tegdi, le passé neɣ lǧerḥ-nni n deffir yezmer ad k-yempêchi ad taẓeḍ ɣer zdat. Donc la crainte diɣ de l'avenir, ma ugadeɣ ɣer zdat diɣen, d annect-nni diɣen akka k-iɛewqen, donc ilaq ara ad tagadeḍ. Akka bɣiɣ deg useggas-agi, aytmaten tiyessetmatin, ad s-nini fkiɣ-d un cœur akka vraiment fervent, un cœur diɣen yesɛan tiqa deg-k, nebɣa a Baba Ṛebbi ad nettkel fell-ak, ad nettkel s tiqa, ad naẓ ɣer zdat, ad nelḥu akka, ayen akk i d-nedder ar deffir ad t-nḍegger deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, wa nleḥu, wa nettkel ɣer Umeɣlal, ɣer zdat, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Voilà, dagi i yebɣa, dagi i yebɣa ad d-ferqeɣ aytmaten tisetmatin, bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ deg wulawen-nwen tameddit-agi. Ur ẓriɣ ara, Anisa, ma yella tesɛiḍ quelque chose, neɣ des versets i tebɣiḍ ad d-ternuḍ, neɣ ad tencouragiḍ aytmaten daɣen aussi, akka, dans le sens, akka, i wid i d-yeddren ahat des blessures, neɣ lǧerḥ, neɣ des échecs, neɣ tiseddarin akka i tesɛiḍ ad tent-id-ternuḍ. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan snat tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Yu'il aḥric wis 2, di tseddart tis 25 alamma d tis 26. Teqqar-d: "Ad wen-d-ɣermeɣ iseggasen-nni i yečča webẓiẓ, tawekka, ajrad akked burbu, agellaf-nni n lɛesker i d-smareɣ fell-awen, ad teččem, ad teṛwum, ad tḥemdem isem n Umeɣlal Illu-nwen, i wen-d-ixedmen leɛǧayeb. Ur yettuɣal ara akk ad yili wegdud-iw di ddel." Amen. Amen. Donc, tigi d tiseddarin i d-yerra Sidi Ṛebbi, tella daɣen yiwet tseddart nniḍen, bɣiɣ ad tt-id-ɣreɣ, bɣiɣ ad tt-id-ferqeɣ akked-wen, di Icɛaya, aḥric wis 61, taseddart tis 7, teqqar-d: "Deg wemkan n ddel-nwen, ccan-nwen ad yimɣur, deg wemkan n lɛar-nwen, ad tferḥem aṭas s umur ara ken-id-iṣaḥen. Sin n imuren n lwert ara wen-d-ittunefken di tmurt-nwen, Amen. Yerna ad tferḥem i dayem." Alléluia. Amen. Amen. Donc, tigi d tiseddarin akka i ɣriɣ di ssmana-agi, d tigi daɣen i yi-d-ifkan i nekki afud di tudert-inu. Ahat a gma neɣ a wetma i d-yettmaqalen akka di lawan-agi, ahat tɛeddayeḍ neɣ tɛeddaḍ di teswiɛt di tudert-inek, akka kulci iruḥ-ak di tudert-ik, neɣ c'est des échecs di tudert-inek, akka i d-imeslay Muḥend. Lameɛna Sidi Ṛebbi dima yettak-aɣ-id afud deg wawal-is, dima yessaǧhad-aɣ deg wawal-ines. Ahat a gma neɣ a wetma d iseggasen n lǧehd neɣ n ṣṣber neɣ akka le découragement i tesɛiḍ di tudert-inek. Lameɛna Sidi Ṛebbi ass-agi yebɣa ad k-yini, yebɣa ad m-yini, ur ttaggad ara, aql-i dagi. Ayen akk i m-yečča ujrad neɣ i k-yečča ujrad, nekkini ad k-t-id-ɣermeɣ, yerna s waṭas. Amen. Ayen akk i k-yuker weɛdaw, ahat d lferḥ-ik, ahat d ṣṣeḥḥa-inek, ahat des opportunités akka di tudert-inek, lameɛna Sidi Ṛebbi ass-agi ad k-d-iqqar a gma neɣ ad m-d-iqqar a wetma, ass-agi ad k-t-id-ɣermeɣ yerna s zzyada. Sidi Ṛebbi ur d-ittarra ara kan ayen nesɛa neɣ ayen i ɣ-iruḥen, lameɛna Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yefk s waṭas, s nnig s wayen akkenni i nettraǧu. Yerna annect-nni ayen d-teddreḍ di tudert-ik a gma, ad yuɣal d lɛaḍima i Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ d cchada i widak i k-d-yezzin, neɣ daɣenni d asirem i wiyaḍ akka, i wid yebɣan akka ad yefk tudert-is i Yasuɛ Lmasiḥ, d asirem i wiyaḍ akka, xaṭer ma d-yili wannect-agi ubeddel neɣ lbaraka, ad k-ibarek Sidi Ṛebbi, neɣ lbarakat i k-yettraǧun, d annect-nni d asirem daɣenni di tudert-inek, d asirem, d asirem tameqqrant di tudert-inek. Ad nwali Yub kan d amedya. Yub yesɛedda-d, Yub, Anisa, yesɛedda-d tiswiɛin iweɛṛen, d argaz akka, peut-être imi yečča i ujrad aṭas n lumuṛ-is iruḥen, iruḥ-as cci-ines, truḥ-as twacult-ines, iruḥ-as lerẓaq-ines, lehlak, mačči d yiwet twaɣit i d-idder Yub. Idder-d tiswiɛin iṣeɛben aṭas, aṭas. D'ailleurs, ad t-id-nɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Yub aḥric wis 41, taṣeddart tis 10, teqqar-d: "Mbeɛd mi iɛenna Yub ɣer yerfiqen-is, Ameɣlal yerra Yub akken yella zik. Ameɣlal iɣerrem-d i Yub ayen akk yesɛa ɣef mertayen. Amen. Donc, Sidi Ṛebbi mačči yerra-yas-id kan ayen i s-iruḥen i Yub, lameɛna yefka-yas-id sennig wayen akken iruḥen, s double i s-d-iɣrem Sidi Ṛebbi. Donc, ayen i s-iruḥen, yerra-yas-t-id double. Yerra-yas-t-id, yerna-yas-d akter n wayen akken i s-iruḥen. Donc, a gma, ahat akken d-nniɣ, keččini aṭas i k-iruḥen di tudert-ik, aṭas i txesreḍ di tudert-inek, ahat d aṣurdi-inek, ahat d ṣṣeḥḥa-inek, ahat daɣenni d tawacult-inek, ahat d lferḥ i k-yuker weɛdaw, neɣ a gma, a wetma. Lameɛna ass-agi Sidi Ṛebbi deg wawal-is yeqqar-d: "A wen-d-ɛewḍeɣ ayen i wen-yečča ujrad." Amen. Ayen akk i wen-iruḥen, Sidi Ṛebbi ad t-id-iɣrem, axaṭer Sidi Ṛebbi i nesɛa d win akken i mi qqaren Ilah ttaɛwiḍat, neɣ c'est un Dieu de compensation. Sidi Ṛebbi d win akken i d-ittɣramen, win i d-iɣerrmen i wayen i k-iruḥen. Amen. Donc, a gma, a wetma, bɣiɣ akk, c'est juste d afud kan a wen-nefka i wakken ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ur neqqar ara dɣa ndizespiri, neɣ ahat nufa-d imdanen akkagi i ɣ-iṣubben, neɣ des échecs di tudert-nneɣ, dayen tekfa tudert-nneɣ, neɣ yekfa usirem-nneɣ. Lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa d tudert tajdiṭ ara tesɛum akkagi deg usirem-ines, axaṭer win yesɛan asirem ɣer Sidi Ṛebbi, d lmuḥal Sidi Ṛebbi ad t-yeǧǧ, u yerna Sidi Ṛebbi ad s-d-iɣrem double akken i d-iɣrem i Yub. Ayen akken i iɣil umdan d taggara-ines, taqsiṭ-ines ur tekfi ara, imir i tebda Sidi Ṛebbi. D tudert tajdiṭ ɣer Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, a gma, a wetma, d afud kan i bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ, axaṭer d annect-agi, même nekk Sidi Ṛebbi i yi-d-imeslay. Ahat aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iruḥen di tudert-nneɣ, des échecs akka i d-nesɛedda di tudert-iw, i d-tesɛeddam daɣ atmaten taysetmatin. Meɛna Sidi Ṛebbi dima yerfed-iyi-d akka s tseddarin-agi. Donc, dima ad nettxezzir ɣer zdat, ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d ayen akk i wen-iruḥen, ayen akk i yečča weɛdaw, ayen akk i yečča ujrad, Sidi Ṛebbi ad wen-t-id-iɣrem, yerna s waṭas, mačči s ciṭuḥ. Amen. Donc, bɣiɣ kan ad nẓall taẓallit-agi, ad tẓallem yid-i taẓallit-agi, aytmaten-inu. Alléluia. Alléluia. A Baba Ṛebbi ḥnin, s tidet, a Baba Ṛebbi, kečč d Illu, a Baba Ṛebbi d-ittɣramen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, win itteklen fell-ak, d lmuḥal ad inneḥcam, xaṭer d tidet, a Baba Ṛebbi, tḥemmleḍ-aneɣ, d arraw-ik i nella, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ma nmuqel taqsiṭ n Yub, akken a Baba Ṛebbi i s-iruḥ kulci, a Baba Ṛebbi. Truḥ-as ṣṣeḥḥa-ines, truḥ-as twacult-ines, iruḥ-as cci-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin, lameɛna yeṭṭef deg-k. Iṭṭef, a Baba Ṛebbi, di tmuɣli ɣer ɣur-k. A Baba Ṛebbi, nekni ass-a nebɣa ad neṭṭef deg-k, a Baba Ṛebbi. Nebɣa ad nerr tamuɣli-nneɣ ɣer ɣur-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ahat llan watmaten d tiyessetmatin i d-ittmaqalen, a Baba Ṛebbi, di lawan-agi. Ahat xesren, a Baba Ṛebbi, aṭas di tudert-nsen. Ahat truḥ-asen ṣṣeḥḥa-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ahat truḥ-asen, a Baba Ṛebbi, twacult-is. Ahat iruḥ zzwaǧ-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ahat aṭas n leḥwayeǧ i d-idder di tudert-ines, i d-iziccak, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, ass-agi, a Baba Ṛebbi, ad nettẓalla i wakken ayen akk ihudd weɛdaw, ayen akk yečča ujrad, a Baba Ṛebbi, ad t-id-tɣermeḍ i warraw-ik akked yessi-k, yerna s zzyada, a Baba Ṛebbi ḥnin. Axaṭer nettkel fell-ak, d Illu ifazen i telliḍ, d Illu yeddren, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ur nettcukk ara s tezmert-inek, axaṭer tazmert-ik meqqret, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, ami s tidet, a Baba Ṛebbi ḥnin, d Illu-nni, a Baba Ṛebbi, d-ittɛewwiḍen, a Baba Ṛebbi. Ur tettaǧǧaḍ ara arraw-ik di lexṣara, ur tettaǧǧaḍ ara i warraw-ik, a Baba Ṛebbi, ad nḥafen, ur tettaǧǧaḍ ara i warraw-ik, a Baba Ṛebbi, ad xaṣen, axaṭer, a Baba Ṛebbi, nekni yellan akked-k, a Baba Ṛebbi, ur ɣ-ixuṣṣ wacemma, axaṭer lehna-inek, asirem-inek, a Baba Ṛebbi, dima deg-neɣ i yella, dima i tudert-nneɣ i yella, dima, a Baba Ṛebbi, nettaẓ ɣer zdat, axaṭer telliḍ yid-neɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ṭṭef-aɣ afus, a Baba Ṛebbi, i wakken ad neddu ɣer zdat, i wakken asirem-agi i ɣ-d-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi, ad imɣi sdaxel-nneɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken ad nettkel s tidet, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad ɣ-d-tɣermeḍ akk ayen i ɣ-yečča ujrad, ad d-tɣermeḍ akk ayen iruḥen i watmaten d taysetmatin, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ad d-tɣermeḍ ṣṣeḥḥa, a Baba Ṛebbi, i win imi truḥ ṣṣeḥḥa-s, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad d-tɣermeḍ lferḥ-ik, a Baba Ṛebbi. I s kra n win imi iruḥ lferḥ, a Baba Ṛebbi, di tudert-is. A Baba Ṛebbi, kečč ad d-yerren lferḥ i tudert-is, axaṭer kečč d Illu yessefraḥen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ur nebɣi ara, a Baba Ṛebbi, arraw-ik, a Baba Ṛebbi, ad ilin di leḥzen, a Baba Ṛebbi. Ur nebɣi ara arraw-ik, a Baba Ṛebbi, ad ilin di lexṣaṣ neɣ di lehlak, a Baba Ṛebbi. Lameɛna s kra n win yellan yid-k, a Baba Ṛebbi, s kra n win yumnen yes-k, a Baba Ṛebbi, ad d-tefkeḍ ḥellu, ad d-tefkeḍ lehna, ad d-tefkeḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin, asirem, ad d-tefkeḍ akk, a Baba Ṛebbi ḥnin, ṭṭmana ɣer wulawen-nsen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, akken i nẓullen, a Baba Ṛebbi, akk ɣef yimdanen, xas wid ur k-numin ara, a Baba Ṛebbi ḥnin. Leɛnaya-inek, la grâce-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad ters fell-asen, a Baba Ṛebbi. Kečč ad sen-d-yerren, a Baba Ṛebbi, lexṣaṣ-nsen. Kečč ad sen-d-imudden, a Baba Ṛebbi ḥnin, i wayen akk i sen-yeǧǧa uɛdaw. A Baba Ṛebbi, kečč ad d-ilin daɣen allen-nsen, a Baba Ṛebbi, i wakken ad k-issinen, i wakken ass-a ad k-ḥemden, i wakken ad k-cekkren, a Baba Ṛebbi. Xaṭer s tidet d Illu ifazen i telliḍ. Xaṭer arraw-ik, a Baba Ṛebbi, s tidet di lferḥ d lehna ara ilin di ṣṣeḥḥa, a Baba Ṛebbi ḥnin. Imi d kečč, a Baba Ṛebbi, i d-imudden, a Baba Ṛebbi. Ayen ara d-tmuddeḍ, a Baba Ṛebbi, aɛdaw ur yezmir ad t-yawi, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, beddel, a Baba Ṛebbi, tiswiɛin n watmaten d teysetmatin, a Baba Ṛebbi. Beddel akk, a Baba Ṛebbi, leḥzen ɣer lferḥ. Beddel lehlak ɣer ṣṣeḥḥa. Beddel, a Baba Ṛebbi ḥnin, imeṭṭi ɣer lferḥ, a Baba Ṛebbi ḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Bɣiɣ ad nẓall, aytmaten, tiyessetmatin, akka sdaxel-iw ḥusseɣ am akken llan imdanen yebɣa ad sen-iḍegger uɛdaw lferḥ. Akka bɣiɣ ad nẓall i wid imi iruḥ lferḥ. Sidi Ṛebbi ad t-id-iɣerrem, ad t-id-yerr. Akka i d-tenna Anisa, ayen yečča ujrad ad ak-t-id-yerr. Yesruḥ-ak lferḥ daxel lkupl-inek, yesruḥ-ak lferḥ daxel twacult-ik, yesruḥ-ak le goût de vivre, akka lbenna n tudert. Ad nẓall Sidi Ṛebbi i wakken i wid mi iruḥ lferḥ-agi, i wid mi iruḥ usirem, Sidi Ṛebbi ad t-id-iɣerrem s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, akken nettẓalla, a Baba Ṛebbi, ama d nekk, ama d Anisa, a Baba Ṛebbi, ɣef wid imi iruḥ lferḥ, ɣef wid imi iruḥ usirem, Sidi Ṛebbi, ils ont perdu, sɛan, qeḍɛen layas di ddunit-agi, qeḍɛen layas, axaṭer ils ont vécu des échecs, axaṭer, Sidi Ṛebbi, ils ont été découragés, Sidi Ṛebbi, yella wi ten-isfeclen, yella wi ten-yerẓan, a Baba Ṛebbi, d keččini, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč kra, a Sidi Ṛebbi, ufexxar, kra n wul yerrẓen, kra n teqbuct, a Baba Ṛebbi, d-ittmaqalen di lewqat-agi terreẓ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara as-iɛiwden lebni, kečč ara yesseḥlun, a Baba Ṛebbi, tiqbucin n wulawen n waytmaten d tiyessetmatin yerrẓen, d kečč ara iɛawden lebni, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-ifken lferḥ deg wulawen, lferḥ daxel les couples, a Baba Ṛebbi, daxel n twaculin-nneɣ. Nugi, a Baba Ṛebbi, ad ɣ-isruḥ uɛdaw ayen akken yebɣa ad yaker uɛdaw lferḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yuɣal lferḥ, ad d-yuɣal usirem daxel n twaculin n waytmaten d tiyessetmatin i d-ittmaqalen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ayen yuker uɛdaw, ayen yečča ujrad, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara sent-id-iɣermen i waytmaten d tiyessetmatin, ama d ṣṣeḥḥa, ama d lehna, ama d talwit, ama d ṭṭmana, a Baba Ṛebbi, ayen yerrẓen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yuɣal, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad yuɣal akter, ad yuɣal akter n wayen iɛeddan. Sidi Ṛebbi, la gloire i d-iteddun ad tili akter. Sidi Ṛebbi, amur, a Baba Ṛebbi, n waytmaten d tiyessetmatin, rrezg-nsen ad yili akter, lɛaḍima yellan, Sidi Ṛebbi, tin d-iteddun ad tili akter n tin iɛeddan, Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Des projets de bonheur et non de malheur i theggaḍ i warraw-ik d yessi-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad nẓall akka taẓallit ɣef les couples, akka ad nẓall Sidi Ṛebbi, vraiment, ad nẓall ɣef twaculin, akka anda yella lexṣaṣ di lehna daxel les couples, akka les couples i yellan en situation difficile, ahat sɛan uguren, des problèmes, gar urgaz d tmeṭṭut, daxel twacult, lqella n lehna, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, a Baba Ṛebbi ḥnin, ttẓallan a Baba Ṛebbi ḥnin ɣef twaculin akk a Baba Ṛebbi yerrẓen a Baba Ṛebbi ḥnin. Ɣef Baba Ṛebbi, ɣef twacult a Baba Ṛebbi i yellan iɣeblan, a Baba Ṛebbi, ama d argaz d tmeṭṭut-is, ama d argaz d tmeṭṭut d dderya-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d tidet aɛdaw, a Baba Ṛebbi, yekkat i wakken ad ireẓ, i wakken ad ihudd, a Baba Ṛebbi, tiwaculin, a Baba Ṛebbi ḥnin. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, kečč, a Baba Ṛebbi, tessawleḍ-d, a Baba Ṛebbi, i wakken ɣer lehna-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nekkni ad nessiwel ɣur-k, a Baba Ṛebbi, wakken ad d-tesserseḍ lehna ɣef yal tawacult, a Baba Ṛebbi, i yellan akka, a Baba Ṛebbi, di lexṣem, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ɣef yal dderya, a Baba Ṛebbi, i yellan di lexṣem ɣer baba-tsen d yemma-tsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twaculin akk, a Baba Ṛebbi, yenṭerren di lawan-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-isersen leḥmala-inek, ad d-isersen lferḥ-inek, ad d-isersen lehna, a Baba Ṛebbi, ɣef yal tawacult, a Baba Ṛebbi, i yellan, a Baba Ṛebbi, en difficulté, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, sers-d ṭṭmana-inek d lehna-inek, a Baba Ṛebbi. Sers-d, a Baba Ṛebbi ḥnin, leḥmala, a Baba Ṛebbi ḥnin, d wannuz, wa ad yanez ɣi wa, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ur ttaǧǧa ara i uɛdaw, a Baba Ṛebbi, i wakken ad ifreq tiwaculin, a Baba Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara i uɛdaw ad ifreq i wayen akken i tesdukleḍ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ḥareb ɣef twaculin, ḥareb ɣef les couples, ɣef dderya-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef widak akk, a Baba Ṛebbi ḥnin, izewǧen, ɣef widak, a Baba Ṛebbi, daɣenni i yesɛan dderya, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara iḥarben, a Baba Ṛebbi, tawaṣra-inek, ay Ameɣlal, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, i wid ibɣan akka, walaɣ quelques commentaires, yenna-k Salem Kabyle, azul fell-awen, je me joins à vous dans la prière, soyez abondamment bénis. I wid qui veulent akka nous rejoindre dans la prière, akka bɣan ad participer dans la prière. En tous les cas, ceggɛen un link, wid ibɣan ad d-alin, même bɣan ad ẓẓallen, neɣ ad ten-id-walin yimdanen, bɣan ad ẓẓallen akked-neɣ, ad participer di live-agi-nni. Amen. Donc, ad tafem, ceyyɛen deux links, ad tafem yiwen sur la page-nni Salvation Media 7, yiwen sur YouTube, la chaîne YouTube. Ad truḥem à la barre de commentaires, ad tafem yiwen le link, tzemrem ad d-talim, ad participim, akka pour nous rejoindre dans la prière, neɣ ma tesɛam lḥaǧa ad tt-id-tinim, aslama-nwen. Donc, bɣiɣ ad neṭṭef quelques sujets de prière. Brahim n At Iraten, azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ fell-awen, s'il vous plaît, priez pour mon frère Samir, il a une tumeur de cerveau, atan di lkuma. Donc, Brahim n At Iraten, yenna-k ẓẓallet ɣef gma Samir, yenna-k yesɛa la tumeur deg uqerruy, akka atan di lkuma, nẓall Sidi Ṛebbi, vraiment ad d-isers afus-is ɣef urgaz-agi, mi qqaren Samir, sḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwin argaz-agi, mi qqaren Samir, gar ifassen-ik ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tenniḍ-d anda dduklen sin, msefhamen, mtafaqen ɣef yisem-iw, nekk lliɣ gar-asen, telliḍ gar-aneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ. Umneɣ belli a Baba Ṛebbi, d kečč i d-yettǧawaben i tẓilla n warraw-ik d yessi-k, a Baba Ṛebbi. S liman tameddit-agi, axaṭer a Baba Ṛebbi, neẓẓul-ak-in, axaṭer numen-ik, axaṭer nesɛa tiqqa deg-k, a Baba Ṛebbi, tu vas agir, a Sidi Ṛebbi, tu vas toucher, ad tennaleḍ argaz-agi, a Baba Ṛebbi, i yesɛan la tumeur, i yesɛan lehlak-agi deg uqerru, a Sidi Ṛebbi, di lkuma, a Baba Ṛebbi, xdem-d un miracle, a Sidi Ṛebbi, tu vas le toucher maintenant, dans le nom de Jésus. La tumeur-agi, a Baba Ṛebbi, ad tettwaqecceɛ. La tumeur-agi, le cancer-agi, a Baba Ṛebbi, ad yettwaqecceɛ di lǧessa n wergaz-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč ara yeṣfun lǧessa-ines, a Sidi Ṛebbi, ad d-tban tmanegt-ik, ad d-tban lɛaḍima-inek. A Baba Ṛebbi, tu vas opérer un miracle dans sa vie. Sidi Ṛebbi, ad d-yuɣal ar twacult-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin, s tezmert, s lǧehd, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Amen. Gma-tneɣ Mustapha, yenna-k bonsoir à tout le monde. Notre frère Ibrahim nous demande de prier pour son frère Samir qui a une maladie de tumeur au niveau de sa tête. On prie Dieu lui guérir. Amen. Donc, nẓul fell-as, tura nẓul ɣef gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. Amen. S liman, akka nekkni nesɛa, Sidi Ṛebbi nettkel fell-as, nẓul, numen belli Sidi Ṛebbi ad yefɛel, atan gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Akka ad neṭṭef quelques sujets, ẓer ma yella llan des sujets, Anissa, i tesɛiḍ ad t-id-neṭṭef. Donc, tceyyeɛ-d message weltma-tneɣ, Fille de Dieu, ak teqqar tẓallem ɣef uḍar-iw, donc, aḍar-ines, txeddem, ak-teqqar d aɣelluy kan i teɣli, donc teqreḥ-itt uḍar-is. Donc ak-teqqar ad tẓallem fell-i i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. Amen, fille de Dieu, akka awi-tt-id tẓallit, ad nẓall fell-as s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, a Baba Ṛebbi, nerra-n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad twaliḍ, a Baba Ṛebbi, ahat aḍar-is, a Baba Ṛebbi, tesɛa lqerḥ deg-s, a Baba Ṛebbi, axaṭer d aɣelluy i teɣli, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad as-d-ifken lǧehd, a Baba Ṛebbi, d kečč ad tt-isseḥlun, a Baba Ṛebbi, d kečč ad as-ikksen lqerḥ-agi, a Baba Ṛebbi, n uḍar-is, a Baba Ṛebbi. D kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-yawin ḥellu, a Baba Ṛebbi, s kra n wayen i tesɛa, a Baba Ṛebbi, d ugur di tudert-ines daɣen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-isseḥlun, a Baba Ṛebbi. D kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-yawin ḥellu, a Baba Ṛebbi, di tudert-ines. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, diɣenni ara tt-yaččaren s lferḥ-inek, d ṭṭmana-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, Yami Fati, azul n Lmasiḥ fell-awen. Tanemmirt ɣef wayen i txedmem. Ɣef wayen i d-tennam. Ɣef wayen i d-tennam. Tlata wagguren aya, nekk di leḥzen d ameqqran. Mi Sliman yemmut, ça fait 31 kan iseggasen. Yesɛa. 31 iseggasen i yesɛa. Awal-agi yeɛna-yi, iḥuz-iyi, uḥwaǧeɣ taẓallit, ay atmaten, Ṛebbi ad ken-ibarek. Amen. Alléluia, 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 alléluia. Baba Ṛebbi ɛzizen, ayen i s-yečča wejṛad i wetma-tneɣ, Baba Ṛebbi, twalaḍ leḥzen, twalaḍ leqraḥ, twalaḍ tawaɣit, a Sidi Ṛebbi, vraiment, ayen akka iḥuzan wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, twalaḍ, vraiment, c'est une douleur, a Baba Ṛebbi, d kečč i d amɛezzi, i di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, d kečč ay iṣebbren tameṭṭut-agi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-id-iẓuren di lewqat-agi, Ameɣlal, a Baba Ṛebbi ɛziz, d kečč ara s-d-ifken ttɛezziya sɣur-k, d kečč ara s-iseḥlun, a Baba Ṛebbi, lǧerḥ-is, d kečč ara tt-id-irefden, a Baba Ṛebbi, leḥzen-agi ad yuɣal d lferḥ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ugiɣ, a Baba Ṛebbi, ayen akka i s-iruḥen, ayen i s-yuker weɛdaw, ayen i s-yečča ujṛad, Sidi Ṛebbi, wetma, ad s-t-id-tɣermeḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, d ussan ifazen, ussan yelhan, a Baba Ṛebbi, ad d-nqerri d lferḥ, a Baba Ṛebbi, ɣef wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-ikksen dans ce chagrin, dans cette douleur, a Sidi Ṛebbi, que cette douleur, a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ad teḥlu di lǧerḥ-agi, di lqerḥ-agi i tt-iḥuzan, a Sidi Ṛebbi, leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, tawaɣit-agi d-yeɣlin, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-iẓuren tawacult-agi, kečč ara d-iẓuren wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tesseḥluḍ, a Sidi Ṛebbi, lǧerḥ-is, ad tesseḥluḍ, a Baba Ṛebbi, ayen yerrẓen deg-s, ayen akk yerrẓen, iceqfan, a Baba Ṛebbi, yerrẓen, leḥzen, a Sidi Ṛebbi, ayen akk yebɣa weɛdaw ad s-t-yaker, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-d-yuɣal lferḥ, ad s-d-yuɣal usirem, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. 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 Ṭawes, azul fell-am, on reçoit au nom de Seigneur Jésus. Amen. Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul fell-am, a Ṭawes. Sslam akk fell-awen. Amen, alléluia. Donc, ad neṭṭef les sujets de prière, ma llan wid yesɛan des sujets de prière. Yeqqar-d Jezazul Bolǧeǧ, donc isem-agi Jezazul Belǧeǧ. Yenna-k: priez, s'il vous plaît, pour mes trois enfants, surtout l'aîné, Silas, il est vraiment perturbé, surtout à l'école, en cinquième primaire. Donc, ad nẓall ɣef tlata warraw-is, yenna-k surtout ɣef Silas, yenna-k vraiment il est perturbé, akka, ad nẓall ɣef leqraya-nsen, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nẓall ɣef leqraya n warrac-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tẓalleḍ a Anisa ɣef leqraya n warrac-agi, Sidi Ṛebbi ad ibarek leqraya-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, a Baba Ṛebbi, nerra-n, a Baba Ṛebbi, arraw-agi n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, yellan ttuperturbin, a Baba Ṛebbi, di l'école, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ad d-isersen afus-ik fell-asen, a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč a Baba Ṛebbi ad sen-ifken, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ i wakken ad ɣren, a Baba Ṛebbi. D kečč ad ten-iččaren d tazmert, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, allaɣ-nsen, ad tbarkeḍ ulawen-nsen, ad tbarkeḍ leqraya-nsen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tenniḍ-d ad ken-rreɣ d imenza, a Baba Ṛebbi, mačči d ineggura. Ad ken-rreɣ d iqerra, mačči d taseṭṭa. A Baba Ṛebbi, nessutren i wakken arraw-is, a Baba Ṛebbi, ad ten-terreḍ d iqerra, a Baba Ṛebbi, mačči d taseṭṭa. Ad ten-terreḍ d imenza, a Baba Ṛebbi, mačči d ineggura, a Baba Ṛebbi, di lakul, ama di lakul, ama akk di tudert-nsen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nessutren lbarakat-inek ɣef dderya-agi-ines, a Baba Ṛebbi. Imi d tidet d lbaraka tameqqrant sɣur-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, barek tudert-nsen, barek ṣṣeḥḥa-nsen, a Baba Ṛebbi. Barek akk, a Baba Ṛebbi, ayen ara nnalen ifassen-nsen, ama di leqraya, ama, a Baba Ṛebbi, akked les projets, a Baba Ṛebbi, i sɛan, a Baba Ṛebbi, d warraw-nsen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad ten-iseddun akken tebɣiḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč, a Baba Ṛebbi, ad ten-ibarken. D kečč ay iḥarben fell-asen, ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, ɣef tudert-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Célia Fodil, donc, tenna-k prier pour mon fils, problème, yenna-k tesɛa au pied gauche, quel problème, pied gauche, et deg uḍar-is azelmaḍ. Donc, tenna-k ẓẓallet-d fell-as. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-s, Sidi Ṛebbi, weltma-tneɣ, Baba Ṛebbi, i yesɛan un problème, le genou-ines, neɣ deg uḍar-is, Baba Ṛebbi, azelmaḍ, Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, Baba Ṛebbi, kečč ara t-innalen, Sidi Ṛebbi, tu vas le toucher, tu vas toucher, Sidi Ṛebbi, son pied, di lewqat-agi, Baba Ṛebbi, qecceɛ merra aṭṭan, lehlak, a Baba Ṛebbi, di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, nnal-it di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara t-id-iẓuren, i wakken rétablissement, ḥellu, a Baba Ṛebbi, ad d-yers fell-as di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tu vas toucher son pied gauche, a Sidi Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus, reçois, reçois la guérison, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, alléluia. Alléluia. Soraya Nawfal, tenna-k prier pour moi et pour ma foi et ma santé. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in diɣen Nuria, Sidi Ṛebbi, Soraya Nawfal, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. Alléluia, tu vas la bénir. Alléluia, alléluia, alléluia. Weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, kečč ay ibarken, a Baba Ṛebbi, liman-ines, a Baba Ṛebbi, kečč ay ibarken ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad as-d-ifken, a Baba Ṛebbi, afud, ad as-d-ifken tazmert, a Baba Ṛebbi, wakken ad tkemmel ɣer zdat, a Baba Ṛebbi. Xas tettmagar-d, a Baba Ṛebbi, ussan, a Baba Ṛebbi, iṣeɛben di tudert-ines, lameɛna efk-as, a Baba Ṛebbi, ad teṭṭef di liman, a Baba Ṛebbi, wakken ur tfeččel ara, a Baba Ṛebbi, wakken ur k-tettaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi. Axaṭer ḥala kečči, a Baba Ṛebbi, ay yilin, a Baba Ṛebbi, d tazmert-is, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ṭṭef-as afus, a Baba Ṛebbi, weltma-tneɣ Soraya, a Baba Ṛebbi. Ṭṭef-as afus, a Baba Ṛebbi, wa tt-tawiḍ ɣer zdat, a Baba Ṛebbi. Barek daɣen, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad tt-yesseḥlun ma yella tesɛa lehlak, neɣ tesɛa lqerḥ di tudert-is, neɣ di lǧessa-ines. A Baba Ṛebbi, d kečč ad as-ifken ḥellu, ad as-ifken ṣṣeḥḥa, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Karim, merci pour votre travail et votre persévérance qui fait tant de bien à celles et ceux qui sont à l'écoute. Merci, tanemmirt a gma Karim, nettsellim aṭas fell-ak a gma. Karim, sslam-nneɣ fell-awen, ɣef twacult-ik. Ṛebbi ad k-ibarek. Soyez bénis par le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Alléluia. Salam, que le Seigneur Jésus-Christ pose sa main guérison sur tous les malades. Amen. Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is ɣef imuḍan merra i d-iqqar akka gma-tneɣ. Alléluia, alléluia. Sifax Grace. Azul, Ṛebbi ad ken-ibarek. Yella yiwen umeddakel-iw, d baba-s yehlek, helken, ur ihedder ara mliḥ. Attan xedmen-as la cagnotte, ttejmaɛen-d idrimen i wakken ad yeḥlu. Isem-is Dda Yusef. Amen, alléluia. Amen, ad nẓall fell-as. Donc, nẓall ɣef Dda Yusef, akka Sidi Ṛebbi, vraiment, va le toucher, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yesseḥlu. A Baba Ṛebbi, newwi Yusef gar ifassen-ik di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ameddakel n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, di lewqat-agi d Ameɣlal ay telliḍ. A Sidi Ṛebbi, am tmeṭṭut-nni i yennulen ijifer n Yasuɛ Lmasiḥ, teṭṭerḍiq d idammen, tḍegger akk iṣurdiyen-ines, tḍegger akk cci-ines, ruḥen akk, Sidi Ṛebbi, d la santé, les médecins, mais a Sidi Ṛebbi, ar taggara, tennul ijifer-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ, teḥla. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ayen s-yečča ujrad i wergaz-agi, ayen s-iruḥen la santé, Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-t-id-iɣren. A Baba Ṛebbi ɛzizen, nugi, a Baba Ṛebbi, lehlak-agi di lḥayat-ines, di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-iṛeḥmen. Tu vas le toucher, a Baba Ṛebbi, par ta grâce. Sidi Ṛebbi, la grâce-inek, a Baba Ṛebbi, ad ters ɣef wergaz-agi. La grâce-inek, a Baba Ṛebbi, xdem-as une grâce spéciale, une grâce, Sidi Ṛebbi, particulière, a Baba Ṛebbi, ẓur-it-id di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, s ḥellu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Louisa Ayt Saɛid, yenna-k, ẓẓallet fell-i, j'ai des problèmes de santé, douleur dans mon cœur. Akka, Louisa, akka neẓẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, newwi Louisa gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen, tu vas toucher son cœur, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ul-agi yellan yehlek, ul-agi yenṭerren, ul-agi, a Sidi Ṛebbi, yellan fragile, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu es capable, a Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d anezmar i telliḍ, umneɣ belli, a Baba Ṛebbi, ad s-d-txelqeḍ ul ajdid, ul, a Baba Ṛebbi, tu vas fortifier son cœur, tu vas toucher, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ akk, a Baba Ṛebbi, la douleur, ad tekkseḍ lqerḥ yellan deg wul-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nburek, a Baba Ṛebbi, la santé n wetma-tneɣ, nburek, a Baba Ṛebbi, tudert-is, ṣṣeḥḥa-ines, a Sidi Ṛebbi, ad s-d-yuɣal ṣṣeḥḥa, ad s-d-yuɣal lǧehd, akken d-yenna wawal-ik, ayen akk i wen-yečča ujrad, ad wen-t-id-ɣermeɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nous proclamons ḥellu, nous proclamons la guérison, Sidi Ṛebbi, ɣef wetma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Di leǧruḥ-ik teḥla, tewwiḍ lehlak-ines, tewwiḍ lqerḥ-ines di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya. Halleluya. Nassim Handi, yenna-k, priez s'il vous plaît pour ma fille, Kat, qui est malade du diabète. Donc, yella tesɛa yelli-s 4 ans, donc tesɛa le diabète. Akka neẓẓall s yisem n Ɛisa Lmasiḥ, ad tt-isseḥlu. Alléluia. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, Baba Ṛebbi, nerra taqcict-agi, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. Taqcict-agi yesɛan diabète, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Baba Ṛebbi, d tidet kečč d Illu, a Baba Ṛebbi, i yesseḥlayen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad k-in-nessuter afus-ik n ḥellu, a Baba Ṛebbi, ɣef teqcict-agi, a Baba Ṛebbi. Iwakken ad tessizedgeḍ, a Baba Ṛebbi, lǧessa-s, a Baba Ṛebbi, ad tessizedgeḍ, a Baba Ṛebbi, si lehlak-agi n diabète, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, ad nessuter ḥellu-inek, a Baba Ṛebbi, ɣef teqcict-agi, tawaṣra-inek, a Baba Ṛebbi, fell-as. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ akk, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi, a Baba Ṛebbi, yellan di tudert-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, ad tessizedgeḍ, a Baba Ṛebbi, di lehlak-agi, a Baba Ṛebbi, n diabète, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu, awi-d asirem, a Baba Ṛebbi. Barek-itt, a Baba Ṛebbi, barek tudert-is, barek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Donc, tagi d yemma, donc, c'est nous, yenna-k, c'est nous, on est malade, moi et Salem, ad nẓall ɣef tudert-nsen, d yemma akked Salem, donc, demandent taẓallit, Amen. Ɣef ḥellu, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in Salem, wwiɣ-ak-in tamɣart n yemma, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik di lewqat-agi, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, tu vas les toucher, Sidi Ṛebbi, pour un rétablissement, Sidi Ṛebbi, kečč ad d-yawin ḥellu, kečč ad d-yawin ṣṣeḥḥa, Sidi Ṛebbi, je proclame la guérison, Sidi Ṛebbi, ɣef lǧessa-nsen, ama d Salem, ama d yemma, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ten-ɣummen, a Baba Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, a Baba Ṛebbi, tu vas les protéger, a Baba Ṛebbi, ad sen-d-yuɣal lǧehd, ad d-tuɣal tezmert, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ugiɣ aseḥḍu, ugiɣ aṭṭan, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ḥellu-inek, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi, ɣef twacult-agi, ama d yemma, ama d Salem, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ad ten-id-tẓureḍ, a Baba Ṛebbi, ad tesseḥluḍ, a Sidi Ṛebbi, lǧessa-nsen, ad tawiḍ lehlak-nsen, lqerḥ-nsen, a Baba Ṛebbi, ugiɣ lehlak, ugiɣ lqerḥ, ugiɣ aṭṭan di tudert-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ad nettsellim aṭas fell-awen, tamɣart n yemma, Salem, akka netta akken nessawaḍ-nni n sslam. Sliman fell-awen, Salem. Salem, ma yella yettmaqal-d akkagi, nettsellim, coucou. Nettili kan nettẓalla fell-awen yal ass. Ṛebbi ad d-isers afus-is fell-awen. Ḥafiḍ Majana, azul, priez pour ma grande sœur malade, ses reins, tigeẓẓal-is. Akka tesɛa yelli-s, tigeẓẓal-is. Donc, ad nẓall ɣef weltma-s n gma-tneɣ Ḥafiḍ, i tesɛa ugur di tgeẓẓal-ines. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwin weltma-s n gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, i yesɛan lehlak n tgeẓẓal. A Baba Ṛebbi, ses reins, Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, tu es capable de la toucher, de créer, Sidi Ṛebbi, ad s-d-txelqeḍ tigeẓẓal iṣeḥḥan, tigeẓẓal iǧehden, tigeẓẓal qui ara fonctionner, a Sidi Ṛebbi, le plus normalement du monde. A Baba Ṛebbi, tu vas toucher, a Sidi Ṛebbi, weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi ndukkel d waytmaten d tiyessetmatin, ndukkel, ama d nekk, ama d tmeṭṭut-iw Anisa, Sidi Ṛebbi, nessutur n ṛṛeḥma-k, nessutur n ḥellu ɣef tmeṭṭut-agi, i wakken ad tt-id-tzureḍ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen. I leɛnaya-k, ddem lqerḥ-ines, ddem lehlak-ines, tura di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Alléluia. Donc, Sofiane, gma-tneɣ Sofiane, ak-iqqar, je suis en France, que je suis malade. Amen. Ẓallat akka. Alléluia. Ẓallit ɣef Sofiane. Nerra a Baba Ṛebbi gma-tneɣ Sofiane, a Baba Ṛebbi, i ihelken, a Baba Ṛebbi, di lawan-agi. A Baba Ṛebbi, ad d-tesserseḍ afus-ik, a Baba Ṛebbi, n ḥellu ɣef tudert-ines, a Baba Ṛebbi, ɣef ṣṣeḥḥa-ines daɣen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi, aṭṭan neɣ lehlak, a Baba Ṛebbi, ad issaɣ tudert-is, a Baba Ṛebbi, lameɛna qleɛ akk, a Baba Ṛebbi, lehlak, qleɛ, a Baba Ṛebbi, lqerḥ i tudert-ines, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad ssutren lbarakat-inek, a Baba Ṛebbi, ttwaṣra-inek ɣef tudert-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, que cette maladie le quitte au nom du Seigneur Jésus. Maladie-agi neurologique, Sidi Ṛebbi, ad teffeɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣfu, Baba Ṛebbi, idammen-is, ṣfu tudert-is, ṣṣeḥḥa-ines, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ayen akk yellan d lehlak, d aṭṭan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yettwaqceɛ di tudert n gma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, tu vas opérer un miracle dans sa vie, tu vas le toucher maintenant au nom du puissant Seigneur Jésus. Je proclame, nous proclamons la santé, nous proclamons la guérison au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ dans ta vie, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Que le Saint-Esprit, que le Saint-Esprit agit maintenant. Ṛṛuḥ Lqudus ad iqdec tura di tudert n gma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ s lqewwa. A Baba Ṛebbi, une guérison totale deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Amen. Donc, Karim Ḥanic, tenna-k tagi, apparemment d tameṭṭut-is, tenna-k azul a gma, priez pour Karim, que Dieu ouvre son garage, akka Sidi Ṛebbi ad s-d-yeldi tawwurt, akka nẓall ɣef uxeddim-ines, akka. Amen. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi ɣef uxeddim n Karim, gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tu vas toucher, a Sidi Ṛebbi, argaz-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tu vas bénir, a Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad barkeɣ ikufan-nwen. Ur ittili ara lexṣaṣ deg iḍellaɛen-nwen, di lkufan-nwen, di lmakla-nwen. A Baba Ṛebbi ɛzizen, tu vas bénir, a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, gma-tneɣ, ad tbarkeḍ a Baba Ṛebbi ifassen-is, ad tbarkeḍ axeddim-ines, ad yili d axeddim, a Sidi Ṛebbi, s ara iɛeggec tawacult-is, d axeddim, a Baba Ṛebbi, ad d-yawin tarnawt, lbaraka. Nburek a Baba Ṛebbi taxriḍt-ines, nburek axeddim-ines, nburek a Baba Ṛebbi agaṛaǧ-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi, lxedma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tu vas le bénir, a Baba Ṛebbi, ad tesseftiḍ, ad yili, a Sidi Ṛebbi, une bénédiction deg ikufan-ines, deg iḍellaɛen-ines, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines, a Baba Ṛebbi, burkeɣ-t, burkeɣ am netta, am twacult-is, am tmeṭṭut-is d warraw-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. On va prier pour les sans-papiers, Célia, on va prier pour Hafid, Fodil, et sont en France, pour leurs papiers. Nẓall ɣef wid yesɛan ugur les papiers, akka, pour leur, akka Sidi Ṛebbi ad sen-d-yeldi tiwwura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef les papiers. Akka, au nom du Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a baba Ṛebbi, Fuḍil akked Ḥafiḍ, i yellan di Fransa, ɣef wid akk yellan akka actuellement en France, ils n'ont pas régularisé leur situation. Sidi Ṛebbi, d kečč ad disposin les autorités n tmurt n Fransa, baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef la situation-nsen. Sidi Ṛebbi, ad sen-d-lliɣ tiwwura pour la régularisation de leurs papiers, wid akk yellan ama di lɣerba, wid yellan a baba Ṛebbi di Fransa, di Marikan, di Kanada, anda bɣun ilin. Sidi Ṛebbi, tu vas ouvrir les portes. Sidi Ṛebbi, ad sen-d-lliɣ tiwwura pour la régularisation de leurs papiers, au nom du puissant Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Anissa, prie s'il vous plaît pour mes quatre enfants. À moi, j'ai toujours fatigué, faible et mal. Amen. Ad nẓall fell-as, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ, donc, nekk ẓẓallet-d ɣef warraw-iw, ẓẓallet-d, alléluia, nekk tout le temps ɛegguɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi ad yekfu leɛtab, a baba Ṛebbi neqceɛ ɛeggu, a Sidi Ṛebbi, a weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, Anissa, di lewqat-agi. Alléluia, alléluia, a baba Ṛebbi, ad s-ifken tazmert i weltma-tneɣ Anissa, alléluia, efk-as-d tazmert, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi, efk-as lǧehd, a baba Ṛebbi ḥnin, i wakken ad tekker, a baba Ṛebbi, ad texdem ɣef warraw-is, a baba Ṛebbi, ɣef yessi-s, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, akken i tt-burkeɣ, a baba Ṛebbi, nburek tudert-is, i nburek, a baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, i nburek, a baba Ṛebbi, arraw-is, a baba Ṛebbi, i nburek argaz-is, a baba Ṛebbi, tawacult-is akk s lekmal-is, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, sers lbaraka-inek, a baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, idammen-ik, a baba Ṛebbi, ad ɣummen tawacult-agi, ad ɣummen weltma-tneɣ Anissa, ad ɣummen arraw-is, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, d kečč, a baba Ṛebbi, ara tt-iseddun, a baba Ṛebbi, di twaṣra-inek, di ṭṭmana-inek, a baba Ṛebbi. Ad tbarkeḍ ṣṣeḥḥa-ines, ad tbarkeḍ tudert-ines, ad tbarkeḍ akk les projets-ines, a baba Ṛebbi. Arraw-is daɣen ad ten-tbarkeḍ, ad tbarkeḍ leqraya-nsen, ad tbarkeḍ akk, a baba Ṛebbi, tudert-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Paul Sid, priez que toute ma famille chrétienne à Valence, France, se réunisse à nouveau dans l'amour et la foi en Jésus-Christ, famille divisée. Amen. On va prier pour notre frère. Seigneur, nous te demandons, Seigneur, de faire compassion à cette famille qui est divisée. Nous refusons toute attaque du diable dans ce foyer, c'est-à-dire tout esprit de division, tout amalgame, tout conflit, c'est-à-dire qui est dans cette famille, nous le brisons au nom du Seigneur Jésus. Nous proclamons ton amour, nous proclamons la réconciliation dans cette famille qui est divisée. Ad d-tawiḍ a baba Ṛebbi ḥellu, ad d-tawiḍ la restauration, ad d-tawiḍ la guérison dans cette famille. Tu vas restaurer cette famille, tu vas bénir cette famille, tu vas réunir encore tous les membres de cette famille qui est divisée. Tu vas les toucher, tu vas toucher chacun, tu vas guérir les blessures. S'il y a des blessures dans cette famille, s'il y a des gens qui ont fait des torts, des personnes qui sont blessées dans cette famille, nous proclamons la guérison. Nous brisons toute amertume, tout esprit de tyrannie, tout esprit d'amalgame, tout esprit, Seigneur, de division dans cette famille. Seigneur, tu vas guérir cette famille, tu vas apporter, Seigneur, une réconciliation dans cette famille, restaure cette famille et unis cette famille dans l'amour de Jésus-Christ. Amen, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Alléluia, Seigneur Jésus. Dalila, azul a gma Meqqran, ẓẓal-d fell-i, aql-i acḥal akya ur leḥḥuɣ ara am zik. Donc, Dalila, nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓẓal-d akka, Anissa, ɣef Dalila, ur leḥḥuɣ ara am zik. Alléluia, a Baba Ṛebbi, nerra-n weltma-tneɣ Dalila, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč i tt-issnen, d kečč i yessnen ul-is, a Baba Ṛebbi, d kečč i yessnen aɣbel-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ak-teqqar, ur leḥḥuɣ ara am zik, a Baba Ṛebbi ḥnin, ahat tesɛa aɣbel, a Baba Ṛebbi, deg iḍarren-is, neɣ tesɛa aɣbel di ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi. Lameɛna a Baba Ṛebbi, d kečč i yessnen aɣbel-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nekkni ad k-in-nessuter, a Baba Ṛebbi, ad tt-tennaleḍ di lawan-agi, a Baba Ṛebbi. Ad tennaleḍ ugur-ines, a Baba Ṛebbi. D kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-ifken ḥellu, a Baba Ṛebbi. Anda tesɛa ugur, a Baba Ṛebbi, ad tqeccɛeḍ lqerḥ, ad tqeccɛeḍ lehlak i tudert-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč ad s-d-inuben, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa. Kečč ad s-d-inuben tazmert, a Baba Ṛebbi, di tudert-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ṭṭef-as afus deg umecwar-ines, a Baba Ṛebbi. Efk-as lǧehd, a Baba Ṛebbi. Efk-as, a Baba Ṛebbi, lehna ɣer wul-is, a Baba Ṛebbi. Efk-as asirem ɣer terwiḥt-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ddu yid-s, rafeq-itt, a Baba Ṛebbi ḥnin. Efk-as, a Baba Ṛebbi, d lǧehd, d tezmert, d ḥellu, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. أنا اسمي يوسف، أحتاج صلاة على الغدة الدرقي. Ok, yesɛa donc lehlak, Yusef. Akka, باسم الرب يسوع المسيح، نعلن شفاء باسم الرب يسوع المسيح على يوسف. Sidi Ṛebbi ɛziz, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, قوة الشفاء يا رب. Tu vas toucher, Sidi Ṛebbi, argaz-agi, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč i d-yennan, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ ɣef ṣṣalib, d kečč ara yawin lehlak-ines, a Baba Ṛebbi, lehlak-agi i d-ikunfis akka, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, tu vas le toucher maintenant, Seigneur, d anezmar ay telliḍ, ay Ameɣlal, ceggeɛ-d, a Baba Ṛebbi, tazmert-ik, ceggeɛ-d, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ḥellu, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad yeḥlu de cette maladie, a Sidi Ṛebbi, guérison, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, yenna-k, nẓallet, fidèle au Seigneur, priez pour le salut de tous nos familles. Akka, yessuter taẓallit ɣef leslak n twaculin. Sidi Ṛebbi vraiment ad isellek tawacult-ines, ad isellek tiwaculin-nneɣ akk, tiwaculin n waytmaten d tisetmatin. Baba Ṛebbi, nessutur, nous proclamons, Baba Ṛebbi ɛzizen, la guérison, Sidi Ṛebbi, di twaculin n waytmaten d tisetmatin, le salut, a Sidi Ṛebbi, de leurs âmes, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ur ttaǧǧa ara aɛdaw, a Sidi Ṛebbi, ad yaker, a Baba Ṛebbi, di twaculin-agi, mi nessutur ḥellu, nessutur la guérison, nessutur, a Sidi Ṛebbi, le salut, daxel n twaculin-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara d-iẓuren, d kečč ara d-ixedmen lmuɛǧizat, d kečč ara, a Sidi Ṛebbi, ad d-ixedmen des visions, ad d-thedreḍ, a Sidi Ṛebbi, i yimɣaren, ad d-thedreḍ i ilmeẓyen, a Sidi Ṛebbi, proclamer, a Sidi Ṛebbi, tafat-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tẓureḍ, a Baba Ṛebbi, tiwaculin n waytmaten d tisetmatin ur numin ara, a Sidi Ṛebbi, kkes akk leḥjab yellan deg wallen-nsen, deg wul-nsen, taɣert n wul, a Baba Ṛebbi ɛzizen, lli allen-nsen i leslak, i tidet, ad ɛeqlen Linǧil-inek, ad ɛeqlen isem-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-qeblen d amsellek-nsen, a Sidi Ṛebbi. Burek, a Baba Ṛebbi, tiwaculin n waytmaten d tisetmatin, ama d dderya-nsen, d imawlan-nsen, wid ur numin ara, d kečč ara ten-id-iẓuren deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Thomas Remdan, yenna-k, priez pour moi que mon mariage soit débloqué. Donc, yesɛa un blocage di le mariage-ines. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef le déblocage-agi, ɣef le blocage-agi i yellan akka. Ad nẓall fell-as, ad nẓall daɣen ɣef yiwen n gma-tneɣ, s le même, same sujet. Donc, i k-yeqqar ttẓalla-d ɣef le blocage i yellan di le mariage-ines, ad nẓall fell-asen, gma-tneɣ Sufyan daɣen. Amen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-tneɣ, Baba Ṛebbi, pour le mariage-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, qu'il soit débloqué. A Sidi Ṛebbi, ugiɣ, a Baba Ṛebbi, le blocage yellan di le mariage n gma-tneɣ akked gma-tneɣ i d-issutren diɣen, a Sidi Ṛebbi, Sufyan. Je prie pour le déblocage de leur situation, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yettilin tiwwura, i tawwurt, a Baba Ṛebbi, ara teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq. A Baba Ṛebbi, leɛnaya-k, barek, a Baba Ṛebbi, le mariage-nsen, barek tadukli, barek leqsed-agi, a Sidi Ṛebbi, nugi, a Baba Ṛebbi, tout blocage dans leur vie. A Sidi Ṛebbi, efk-asen-d amur-nsen, efk-asen-d amur i wagi s ara ferḥen, efk-asen-d, a Sidi Ṛebbi, ssefreḥ-iten-id, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, dans leur mariage, a Sidi Ṛebbi, ad walin afus-ik s lqewwa, ad walin tiwwura llint-d, ad walin, a Sidi Ṛebbi, des déblocages, a Sidi Ṛebbi, de leur situation, de leur mariage, a Sidi Ṛebbi, Baba Ṛebbi, ssefreḥ-iten-id s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Ramai Rachida, صلي من أجل أختي لديها ألم شديد في الفخذ الأيمن والسكر النوع الثاني. Donc, ẓẓalleɣ a Dda Anisa ɣef teqcict-agi-nni. Alléluia, a Baba Ṛebbi, nettẓalla a Baba Ṛebbi ḥnin, ɣef wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, yesɛan lqerḥ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Au nom du Seigneur Jésus. U daɣen tesɛa, a Baba Ṛebbi, lehlak, a Baba Ṛebbi, le diabète, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef teqcict-agi, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad nsuter afus-ik n zzmer, afus-ik n ḥellu, a Baba Ṛebbi, fell-as, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, kkes akk lqerḥ i tudert-is, kkes akk lehlak-agi n sskeṛ, a Baba Ṛebbi, di tudert-ines, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, efk-d ḥellu, a Baba Ṛebbi, i teqcict-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad nettɛenni ar ɣur-k, ay Ameɣlal, axaṭer numen-ik, axaṭer d Illu yesseḥlayen i telliḍ, a Baba Ṛebbi, d Illu n ṭṭmana, tettakeḍ ṭṭmana, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad nsuter ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi, ɣef teqcict-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad nsuter, a Baba Ṛebbi, afus-ik n ḥellu, a Baba Ṛebbi, ad d-yas fell-as, ɣef tudert-is, a Baba Ṛebbi. Ad d-yas ɣef lehlak-agi tesɛa, a Baba Ṛebbi, d lqerḥ i tesɛa, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Salam Kabyle, priez pour mon frère Ahmed, hospitalisé à l'hôpital de Boughni, problème pulmonaire. Akka, di les poumons-ines, Ḥmed i s-qqaren, d gma-s n Salem. Yenna-yak atan di Buɣni. Sidi Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef Ḥmed, i yellan actuellement di Buɣni, i hospitalisé, Sidi Ṛebbi, newwi-yak-in les poumons-ines, a Baba Ṛebbi, newwi-yak-in lehlak-agi i yesɛa les poumons, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ixelqen les poumons tijdidin di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nnal argaz-agi, a Baba Ṛebbi, i leɛnaya-k, xleq-as-d des poumons tijdidin, les poumons-agi, a Sidi Ṛebbi, ad fonctionnent le plus normalement du monde, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, seg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-yawin ḥellu i wergaz-agi, d kečč ara d-yuɣal s axxam-is, ad d-yuɣal s la santé, s tezmert, a Baba Ṛebbi, ad s-d-yuɣal lǧehd, a Baba Ṛebbi, ayen akk i s-yuker weɛdaw, ayen i s-yečča ujrad, a Sidi Ṛebbi, di la santé-ines, ad s-d-yuɣal deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tu vas le toucher maintenant, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia, alléluia. Donc, yenna-k Zahir n At Sliman, azul fell-awen, s'il vous plaît, pour ma santé et mon fils Zaki. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-n, Baba Ṛebbi ɛzizen, gma-tneɣ Zahir n At Sliman, Sidi Ṛebbi, vraiment, ɣef la santé-ines, akked la santé n mmi-s Zaki, Baba Ṛebbi, wwiɣ-n, Baba Ṛebbi, tawacult-agi gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, numen-ik, numen tazmert-ik d ḥellu, tu es le même et tu ne changes pas. D keččini, a Baba Ṛebbi, d win n wass-a, d win n yiḍelli, a Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara yennalen Zaki, kečč ara yennalen, a Baba Ṛebbi, Zahir, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-n lehlak-nsen, wwiɣ-n lqerḥ-nsen, di lewqat-agi, mi di leǧruḥ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tawiḍ lehlak-nsen, ad tawiḍ l'aṭṭan-nsen, lqerḥ-nsen ɣef ṣṣalib di lewqat-agi. Nnal-iten, a Baba Ṛebbi, nnal la santé-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Nous proclamons l'amour et la paix de Dieu sur toutes les familles, au nom de Tout-Puissant de Jésus. Amen. Toute arme forgée contre nos mariages sera sans effet, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lehna, lferḥ daxel n twaculin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Pour moi aussi, le mariage. Fadila, Fadil, pour moi aussi, donc, zennek ẓẓat-d ɣef le mariage-inu. Amen. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in le mariage, Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ Silia, Sidi Ṛebbi, vraiment, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tu vas bénir son mariage, tu vas bénir, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-agi, argaz-is, a Sidi Ṛebbi, tawacult-is s lekmal, a Baba Ṛebbi ɛzizen, kra n tḥerbunt, toute arme qui est forgée contre son mariage, k-neẓẓal a Baba Ṛebbi ɣef les mariages n waytmaten d taysetmatin, ɣef les couples merra i izewǧen di lewqat-agi d-ittmaqalen, Sidi Ṛebbi, ɣef nos couples, ɣef les couples merra, Sidi Ṛebbi, Baba Ṛebbi, sers-d leḥmala-inek. Nous proclamons la paix, la santé, nous proclamons l'amour, Sidi Ṛebbi, leḥmala daxel n twaculin, daxel les couples, Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, kečč ara iprotijin les couples-nneɣ, kečč ara iprotijin les couples n weltma, argaz-is, Sidi Ṛebbi, tiwaculin, a Baba Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi, sebɛed akk les conflits, sebɛed imenɣan, sebɛed, a Baba Ṛebbi, ayen ur d-nekki ara sɣur-k, a Sidi Ṛebbi. Barek a Baba Ṛebbi, sers-d leḥmala-inek, sers-d tadukli n tidet, sers-d a Baba Ṛebbi la confiance, sers-d ttiqa, a Sidi Ṛebbi, daxel les couples, a Baba Ṛebbi. Je bénis les couples i ɣ-d-ittmaqalen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Voilà, newweḍ-d ar taggara, aytmaten taysetmatin. Akka, tanemmirt-nwen akk i waytmaten i d-iqqimen armi d tura. Amen. Voilà, donc, tanemmirt-nwen. Uqbel ad nekfu, akka bɣiɣ ad nsel yiwen, ad nekfu, ad ken-ǧǧeɣ s ccna-agi d aneggaru. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, akka lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, i wid akk i d-iqqimen, izgel almi d tura. Amen. Akka ad tẓalleḍ taẓallit taneggarut, Anisa, ɣef yiḍes n waytmaten d taysetmatin, akk i ɣ-d-iḍefren, i yeqqimen yid-neɣ, ad ibarek Sidi Ṛebbi iḍes-nsen. Akka tanekkra-nsen, vraiment ad sen-d-ifk iḍes ifazen, yelhan, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi ḥnin, imi, a Baba Ṛebbi, tiɣimit yid-k, a Baba Ṛebbi, ḥlawet, a Baba Ṛebbi, yiwen wass yid-k akteṛ n walef, a Baba Ṛebbi, anda nniḍen. A Baba Ṛebbi, s tidet, a Baba Ṛebbi, nesɛedda-d lewqat, a Baba Ṛebbi, d lewqat ifazen, d lewqat ittuburken, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, s tidet, nẓull-ak-in, a Baba Ṛebbi, u numen, a Baba Ṛebbi, ad tǧawbeḍ, a Baba Ṛebbi, numen tesliḍ-d akk i wayen i neẓẓull, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, numen axaṭer gar-aneɣ i telliḍ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef lewqat-agi i d-nedder, a Baba Ṛebbi, lwaḥid, ama d nekk, ama d Muḥend, ama d atmaten d taysetmatin akk i yellan yid-neɣ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad nẓullen, a Baba Ṛebbi, wakken lbarakat-inek, lehna-inek ad ters fell-asen, a Baba Ṛebbi. Ṭṭmana-inek ad ters ɣef wulawen-nsen, a Baba Ṛebbi. Lferḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wulawen-nsen, a Baba Ṛebbi. Amin. A Baba Ṛebbi, sers-d ṭṭmana d lehna, a Baba Ṛebbi. Barek akk, a Baba Ṛebbi, tudert-nsen, barek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-nsen, barek, a Baba Ṛebbi, ayen akk, a Baba Ṛebbi, i sɛan, ayen akk, a Baba Ṛebbi, si ten-tburkeḍ, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad ten-ibarken s wakter, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, barek iḍes-nsen, a Baba Ṛebbi, barek akk, a Baba Ṛebbi, ayen akk ara d-iqqimen, a Baba Ṛebbi, d nekkni akka, a Baba Ṛebbi, ad nkemmel ass-nneɣ, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Tanemmirt-nwen, aytmaten taysetmatin. Ṣaḥit imi teqqimem mi d tura. Ṛebbi ad ken-ibarek. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen, fell-akent, aytmaten taysetmatin. Neǧǧa-ken di lehna, ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi aneggaru i d-iqqaren, sɣur Anisa akked gma-twen Muḥend. Lliɣ-ak-d ul-iw i wakken ad d-tkecmeḍ. Akka, ttḥadaret iman-nwen, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Lliɣ-ak-d ul-iw wakken ad d-kecmeɣ, ay Illu, a bab n ṛṛeḥma, ddaw wafriwen-ik ay tɣummeɣ, di tiltin-ik zedɣeɣ dima. Lliɣ-ak-d ul-iw wakken ad d-kecmeɣ, ay Illu, a bab n ṛṛeḥma, ddaw wafriwen-ik ay tɣummeɣ, di tiltin-ik ad zedɣeɣ dima. S tezmert Ddayrat-ik ay teččareḍ, di lebɣi-k ad dduɣ i lebda. S tezmert-ik ay teččareḍ, di lebɣi-k ad dduɣ i lebda. Ɣer tama-inek ttafeɣ asteɛfu, di mmi-k i yella usirem. S idammen-inek ay ufiɣ leɛfu, tura ad k-ḥemdeɣ, ad k-ɛebdeɣ dayem. Ɣer tama-inek i ttafeɣ asteɛfu, di mmi-k i yella usirem. S idammen-inek ay ufiɣ leɛfu, tura ad k-ḥemdeɣ, ɛebdeɣ dayem. Ttafeɣ-k-id ɣer tama-inu, d ṛṛuḥ-ik fell-i d amɛiwen. Ttafeɣ-k-id ɣer tama-inu, d ṛṛuḥ-ik fell-i d amɛiwen.